durung akéh krama sané kayun nelebang widang pertanian. Yéning sayuwakti katelebang, pertanian wantah prasida ngasilang pamikolih sané ageng. Silih tunggil petani saking Désa Tunjuk, Kabupatén Tabanan, Nengah Suwarta, sampun sida nglimbakang pertanian pamekas sekar sedap malam. Risampuné katelebang, pertanian puniki ngasilang pamikolih sané dahat ageng. Nengah Suwarta maosang, siosan matetanduran ring tanahipun, ipun taler nyéwa tanah mangda sida sayan akéh nandur sekar sedap malam. Sané mangkin wénten 118 ara sané kakelola. Ara prasida kadagingin 90 sekar sedap malam. Antuk jimbar tanah 118 ara, pamikolihipun kantos 21 yuta satunggal sasih. Wénten 700 sekar sedap malam sané kaalap satunggal rahina. Napi malih miara tetanduran sekar sedap malam nénten méweh. Sekaré puniki prasida kaalap risampuné matuuh 4 sasih. Nah, itu satu batang itu kan harganya tinggi dia. Misalnya 1.000 rupiah. Ada nggak tumbuhan yang lain seharga 1.000 rupiah? Kan nggak ada. Nah, makanya itu tertarik untuk menanam atau mengembangkan seperti ini. Lebih ya 700 batang bisa kita produksi. Tetapi sebetulnya kita cari itu 3 hari sekali supaya dapat bergiliran. Ya, kita kasih aja masing-masing pengepul itu ya seberapa gitu. 700 dibagi, dibagi. Misalnya kan kita punya pengepul empat yang besar-besar, dibagi empat aja. Nah, kalau itu ya berapa ya? 21 juta ya, tinggi ya. Nah, makanya itu kita lihat seperti itu produksinya tinggi, sedangkan pemeliharaannya ya sederhana. Makanya itu saya selalu menganjurkan pada lingkungan di samping di sini untuk ya beralih aja dulu, bukan meninggalkan padi. Kita kan nggak sampai meninggalkan padi. Pabuat majeng sekar sedap malam kawéntenané dahat ageng, mawinan para petani kantos nénten sida nagingin pangarsa saking konsumén. Sekar puniki ketahipun kasalurang olih pangepul ring toko bunga kaanggén dekorasi. Desak Aryani miwah Indra Wijaya, Bali TV. Pemirsa, orti wau pinaka pamuput orti wenginé mangkin. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.